Azul, ansuf yes-wen i tikkelt nniḍen ɣer tedwilt n yimferǧen n la JSK neɣ les supporters n JSK. Anwa i d-yessawalen i leɛnaya-k? D Ɛli si Suger, wilaya n Tiaret. Suger, wilaya n Tiaret, lɛeslama-k. Oui, amek i tettilim? Ça va, dinna i Suger? Labas, lḥemdullah, atan d agris ɣur-neɣ dagi. Iṭij yella, mais agris yexdem ṛṛay. Ah oui, hein? Ah oui, dagi, les hauts plateaux. À plus de 1100 mètres d'altitude. Oui, oui, les hauts plateaux, je connais, ssneɣ la région-nni. Ssneɣ la région-nni, ɛeddaɣ deg-s, d abrid n Sɛida, sini d, Abrid n Sɛida, ah oui, voilà. Sɛida, ar tnin telḥed, tamurt n Ṣayed. Absolument, absolument, oui, oui. Ah, syagi, akkagi d abrid, tɛeddiḍ Tiaret, tnin telḥed, Lexmis Melyana. Voilà, oui, oui, absolument. Lɛeslama-k. D acu ara d-tiniḍ ɣef la JSK? Ad s-nini i les supporters de la JSK. Oui. Yeɛni ur ttuqimen ara aṭas la pression ɣef l'équipe-agi. Premièrement, les jeunes. Deuxièmement, aṭas, xedmen-as trop d'embûches. Oui. Tsemma, rẓan la dynamique-nni, asmi teqqim akken 21 jours sans jouer. Oui, oui, oui. Bla ma ẓran à l'avance belli ad qqimen 21 jours. Ur ẓran, toujours qqaren-as la semaine-agi ad nlɛeb, la semaine-agi ad nlɛeb. Tsemma, oui, ils ont brisé l'élan-nni i wwin. Sɛiɣ kan tura, c'est une équipe d'avenir. Oui. Ad ẓren belli, yeɛni ad bedden s iɣir-is. Oui, absolument. Akked daɣen, nekk, je suis pas technicien de football, neɣ ttlaɛbeɣ lbluṭa. Oui. Ttwaliɣ des joueurs la JSK ur sɛin ara les tirs-nni si les 18 mètres. Oui, oui. Sɛan ara comme les anciens, hein. Les tirs-nni si lembaɛd, akken i yella zik, yettiri Dali, yettiri Baylac. Oui, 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 oui. Baylac, oui. Voilà. Oui, oui. Ah, alors, akked la condition physique, j'ai vu dernièrement le match Belabbas. USMA, wallah, les joueurs Belabbas avec leur condition physique. Ah oui, hein? Ah, voilà, ouais, vous pouvez visionner le match. Tout le long de la partie, c'est bien, hein. Ah, voilà. La JSK, physiquement, xuṣṣen. Oui, hein. Et pourtant, ils sont super entraînés. Ẓriɣ. Ah, super, hein. C'est mes remarques. Absolument. Je suis ni technicien ni en tant que spectateur. Oui, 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 absolument. Oui, voilà. Je m'y connais pas au football, mais tu vois, c'est un cadre, Absolument. D lɛali. Ayagi akked win i iḥemmlen JSK. Et je lui souhaite une bonne chance, inchallah, elle va se rétablir sur tikkelt-agi di lmatch, di la phase retour-agi, inchallah, inchallah, ad tlab, ini-as lkuraj, aql-aɣ yakk s iɣir-nwen. Ini-yi-d kan, lmatch i d-itteddun contre Ṣṣawra, amek i tettwaliḍ kečči? Nekk la d-waliɣ kan ad ẓiren iman-nsen, ils peuvent ad d-awin un nul. Ah oui, zemren ad d-awin. Ah oui. Oui, oui. Inchallah, inchallah. Inchallah ad t-id-awin. Ini-d, une dernière question kan akka, ɣef la JSK. I weqt i tebdiḍ tḥemmleḍ la JSK keččini, acḥal i leɛmer-ik? Nekkini acḥal di leɛmer-iw? Ḥemmleɣ-tt en 1973. Ah oui. 70. Voilà. Ah, bien sûr, sɛiɣ même des reçus, zik nettɛeddi un comité n JSK, nettɛawan cwani mu nezmer. Twalaḍ? Ah, ben, dinna, i Tyaret, wallah, quelques reçus mazal-iten ar tura ɣur-i. Ah oui, keččini dinna i Tyaret i d-tekkreḍ, neɣ amek? Di Tyaret i d-luleɣ, nekkini, j'ai 67 ans. Ah, twalaḍ, Allah ibarek, mazal lbaraka. Mazal lbaraka. Yella yiwen dinna, nniɣ-ak yella yiwen, un ancien correspondant, ẓriɣ tura anda d-yeggra, yesɛa isem n Ɛli, justement. C'est un journaliste. Dinna i Tyaret, je l'ai perdu de vue, acḥal ayakini, ben, nniɣ-as c'est l'occasion. Ẓriɣ ma tessneḍ-t neɣ xaṭi. C'est un correspondant dinna. Journaliste dans quelle radio? Non, c'est l'agence de presse. Il est l'agence de presse. L'APS. Voilà, l'APS. Ɛli i s-qqaren? Ɛli i s-qqaren, ih. Yeṭṭef lbiru dinna acḥal n lesnin, ur yettaxer ara syin, ami yeffeɣ la retraite, normalement. Voilà, ǧah Larebɛa n At Yiraten. Eh ben, xlaṣ, ihi. Maɛlic, ma yella ɣid, ttsellim fell-as. On souhaite une bonne chance à la JSK, yakk l'équipe, yakk le staff technique, l'administration, et Iboud en particulier. Gagne courage, aql-aɣ deffir-k yakk. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik a Ɛli. Aya, saḥit. Aya, au plaisir. Slama. Ɛla xir. Aya, slama. Slama, slama. Ad farṣeɣ tagnit kan, imi d-mmektaɣ, yesmekta-yi-d waki d-issawlen di Tyaret, yesmekta-yi-d yiwen uḥbib, iwumi qqaren Ɛli Ḥewwas, d ajurnalist correspondant, nexdem, nekk xedmeɣ di Tisemsilt, netta yexdem di Tyaret, acḥal n lesnin dinna, waḥed n 7 snin i nexdem akkenni, netta yakk yiwen lwilaya-ines, d les correspondants de presse dinna. Bɣiɣ ad sellmeɣ fell-as, ur sɛiɣ ara ttawil bac, ur ẓriɣ ara nnumru-ines anda d-yeggra tura. Ma yesla-d, ma yella wi s-id-yeslan, ad ɣ-id-yessiwel, ncallah atan di lxir d lehna. Ɛli Ḥewwas, ad n-ttsellimeɣ fell-ak dakini, daki d Belqasmi Muḥend Saɛid. Tanemmirt, nettkemmil deg usiwel i d-sawalen i, surfet-iyi, wi mferrǧen la JSK, wid iḥemmlen la JSK. Ad nɛeddi ɣer wayeḍ nniḍen. Alors, anwa ad d-isawalen i leɛnaya-k, lɛeslama-k? Nek Ǧamal si Paris. Ǧamal si Paris, keččini twulfeḍ yid-neɣ l'émission, lɛeslama-k, ça fait plaisir. Allez, je suis un fervent de la JSK d Meɛtub Lwennas. Eh ben, lɛeslama-k, lɛeslama-k. D acu i d-tewwiḍ ass-agi, d acu i tebɣiḍ ad d-thedreḍ f la JSK ass-agi? Ẓriɣ d acu le thème, nekkini nehder aql-aɣ, aql-aɣ ussan-akini nhedder kan ɣef temlilit i d-itteddun Ṣṣawra. Atan JSK waqila, dɣa c'est l'occasion ad d-fkeɣ mahat asali-akini, ɛla ḥsab win iheddren s yisem la JSK, Mass Ɛibud Milud, tarbaɛt n JSK ad teddiplasi ar Beccar s ttawil yiwet tmesrafegt neɣ yiwet l'avion spécial. Spécial. Ad ruḥen waqila ass n lǧemɛa f 10, ad d-uɣalen ɣef 10 n yiḍ. Akka i t-id-yenna di ttawil n radyu Tizi Wezzu, ifi on les salue, wid iqeddcen di radyu-yagi. Ɣriɣ même sur internet. Voilà. Donc, ha-t-a yenna-t-id officiellement, yenna-yak msefhamen d, amek i s-qqaren, Tassili Airlines, bac ad ruḥen, xaṭer ma ad ruḥen ɣef ubrid, uqbel ad awḍen, uqbel ad awḍen ad xesren. Yekfa lmatch. Yekfa lmatch uqbel ad awḍen. Tfehmeḍ amek? Allah, yekfa lmatch. Truḥ kter. Ama ad sen-ceyyɛen kan kra n yemɣaren am nekkini. Allah, ad nleɛb ciṭuḥ, ad d-nuɣal. Uxlaṣ. Ah, voilà, donc, wala, mi xas ma hedṛeɣ akken i d akk ssmana-agi kan, ɣef match-agi, hedṛeɣ-d kullec, nniɣ-ak. Nniɣ-ak, tixer ur ttzuxxun ara deg journal, on va faire un résultat, on va faire, à chaque fois, ad ttzuxxun. À chaque fois, nekkni, on va aller faire un résultat positif, on va faire ça. Alma ḍebxen-ten-id. Yuɛer lmatch, yuɛer. Non, yuɛer. Yuɛer, yuɛer, Ṣṣawra weɛren ɣur-sen. Xaṭer leɛben ɣef les couleurs nitni. Am la JSK. Oui, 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 oui. Ur ṭelliqen i wacemmek. Absolument. Rien. Leɛben. Wallahi lɛaḍim, a ɛemmi Belqasem, ma ṭelliqen i wacemma. Yeɛni, ak-d-nniɣ, c'est pas facile, il faut pas bnadem ad ihedder ɣef leḥwayeǧ. Oui, ɛni tkupi-yak ṣṣut. Anwi k-id-yessawalen? Allô? D acu ara d-tkemmleḍ? D acu ara d-tkemmleḍ a Ǧamal? Kemmel awal-ik, kemmel awal-ik, ad nfak, d acu i tebɣiḍ ad t-id-tawiḍ? Nfak lehdur. Alors, nniɣ-ak, lehdur-nni, baṭas, ur lhin ara. Eh ben, très bien. Wallah, ma lhan a ɛemmi Belqasem. Bien sûr. Ruḥ tura twaliḍ nitni, par exemple, ṣḥab la Ṣṣawra-agi. Ruḥ ad k-d-hedren, ihi, nekkni ad nexdem aya neɣ aya. Non, non, yella lḥaǧa-nni, le jour même. Le jour ad d-inin. Neɣ ala? Wigi kan ay ilaq ad fellin imawen-nsen. Wallah, ma yella, nekkini je suis contre, mais wallah, kan lbeɛḍ akken. Non, atan tura xaṭi. Tura, a Ǧamal, atan tura sneqsen, sneqsen, ur heddren ara aṭas. Ulac akk, Surtout tineggura-agi tenqes, tenqes lhedra akk. Ah, d ṣṣeḥ, voilà, mais bon. Mais maɛlic. Nekkini ur ttɛeṭṭileɣ ara ruḥeɣ ɣer tmurt, mais je vais essayer ad ruḥeɣ ad ẓreɣ Tchipalo. Dayen ur d-nemlal ara, wama tili nehder yid-s, y a pas de problème. Ncallah, ɛemmi Belqasem, ncallah. Akka ar zdat ma yebɣa Rebbi. Tanemmirt-ik. Merci. Ṣaḥit a ɛemmi Belqasem. Aya, beslama. Ncallah ad nerbeḥ, ma terbeḥ la fin du match, ad k-nsiwleɣ. Ah bah, très bien, ṣaḥa, merci. Allah yesahel. Ruḥ di lehna-k, ah. Ruḥ qqim d wayeḍ, ruḥ ula d keččini. Ah, ṣaḥit a ɛemmi Belqasem. Ṣaḥa, ɛla xir. Slama. Tura, ad wen-id-nesɛeddi yiwen imferreǧ i ɣ-d-issawlen di Ottawa. Ottawa, di Lkanada, Marikan ufella, ma nezmer ad s-nsemmi akkagi, u d-yerna ttabaɛen mliḥ tarbaɛt n ddabex uḍar la JSK, d acu kan, a ɣ-issuref, a ɣ-isemmeḥ, aḥric amezwaru n wayen i d-yenna, ur t-nsejjel ara, yeḍra-yaɣ-id un problème technique. Cwi kan enregistriɣ sur un autre, diɣen i xeddmeɣ akka de secours, un autre enregistrement, neṭṭef-d kra n wayen, ciṭuḥ n wayen d-yenna deg wawal-is ɣef terbaɛt n ddabex uḍar la JSK, ad t-id-nsel. Le stade comme expérience. Oui. Donc, beaucoup, beaucoup, beaucoup de paramètres. Ce qu'on a remarqué, diɣen, mi ara texser la JSK, on voit que monsieur Dumas ne parle pas, ur d-ixeddem ara la conférence, ne donne pas des explications. Au contraire, mi texser, d Mulud Ɛibud i d-iheddren. Mi terbeḥ, d Mellal i d-iheddren. Non, il y a Nekkni dagina tura, nekkni dagina amek nettwali, nekkni dagina ur neḥṣa ara, dagina c'est des professionnels. Oui. Dagina di Canada, le soccer i s-qqaren i le football. Oui. Le football qqaren-as le soccer, ur s-qqaren ara le football. Oui, oui. Le soccer dagina, nekkni nettwali mi ara ifak le match, ur nettwali la le président, la le porte-parole, nettwali l'entraîneur, ad ixdem une petite conférence de 5 maximum ar 7 minutes, ad yerfed aqcic ad iruḥ. Non, d ayen i ixeddem winna, Franck Dumas, même dakini, ha? Dakini. Xaṭi, ntabeɛ, aql-aɣ nesɛa les chaînes n Lezzayer. Asmi texser contre Ɣris, d Ɛibud i d-ihedṛen, netta d, dinna peut-être, mais i d-ihedṛ ara. Tizi Wezzu, ad k-id-iniɣ, j'assiste un petit plusieurs fois. Bon, il y a des matchs, je les ai ratés un petit peu, ur ḥdireɣ ara, mais généralement, uqbel la veille du match, neɣ l'avant-veille, ixeddem un point de presse, hein, une conférence de presse, neqqar-as conférence de presse, même si c'est un peu, amek les conditions, amek i tent-nettuxam, mais mbeɛd mi ara s-lɛeb diɣenni ad ifak kan le match, il se retrouve l'entraîneur de l'équipe qui reçoit et celle de tin i d-yettruḥun, ad iruḥ les deux entraîneurs ad d-mlilen dinna, ad d-inin leur point de vue. C'est une disposition même où il a tenu, voilà, les sponsors immobilistes. Il impose ça. Voilà, voilà, c'est ça, c'est ça, c'est ça. Tiswiɛin, il y a des gens qui ratent, balak ur twalaḍ ara les vidéos fell-asen, mais généralement, il y a juste après le match, l'entraîneur ad iruḥ, ad ihḍer. Ad iruḥ avec les panneaux immobilistes, ayen akk dinna, voilà, ad ihḍer, Ih, maɛlic, tura, acu bɣiɣ ad d-iniɣ, nekkni, parce que même ici au Canada, les gens s'inquiètent par rapport au mode de gestion. Parce que mi ara twayeḍ, nekkini, mi ara twayeḍ Mouloud Aiboud dans la direction de la JSK, c'est une assurance totale, c'est une assurance totale pour un supporter. Ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, nekkni, on est des anciens, mi ara twayeḍ comme la sagesse n Mouloud Aiboud, l'efficacité, le professionnalisme-ines, quand même, mi ara twayeḍ dans la direction de la JSK, c'est une assurance. Mais nniɣ-ak, toutefois, mačči ad neṭṭef tilifun, ad neqqar ta, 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 ad nini ayen yelhan, ad nini ayen ifuḥen, akka ar zdat, dagi xeddmen, dagi, il faut donner des critiques pour avancer. Après, nniɣ-ak-id, le match-nni n Ɣris, nruǧa nekkni ɣer entraîneur des explications par rapport à match, parce que c'est un match, un match, donc un match, après ifuk le match, le président yesɛa acu ara d-ihḍer, le président yezmer ad yexdem une réunion avec le staff technique. C'est une réunion à part. C'est une gestion interne du club. Mais après un match, je vois un kiné, un entraîneur, yezmer ad d-yawi un capitaine d'équipe yid-s, ad d-yini deux, trois mots, c'est bon. C'est ça. Mais espérons ar zdat que ça va marcher, parce que nekkini kan, je vais lancer un appel i les supporters, ur tqelliqet ara, ilaq ad ddun netta d l'équipe. On n'a pas le choix, on s'est beaucoup de directions. Heureusement, on a fait déjà preuve à plusieurs directions, i ɣ-d-yennan belli ur nezmir ara, et finalement ur zmiren ara, la direction-agi ad tili engagée. Ur nesɛi ara le choix, ilaq ad nbedd yid-sen. Ya xuya, ya xuya, ad d-nini wigi fuḥen. Anwa ara d-nawi? Ur nesɛi ara le choix, wigi c'est le dernier choix. Au contraire, wigi msakit, fkan-asen la chance à la dernière, ami d ayen wiyaḥ d akk, win ara d-awin i d-wwin wigina. Or que normalement wigi akk ad d-awin d imezwura. Mais ma ɛlinac, nekk ad sen-iniɣ i les supporters ur tqelliqet ara. Je sais belli tettqellibem le résultat. C'est sûr, parce que on est impatient, parce que nettɛici di tmurt n tiers-monde, akka, les problèmes socio-économiques, donc on veut directement les résultats. Mais nekk ad sen-iniɣ, il faut la patience. Ilaq ad bedden ar le club-agi, la phase retour-agi ad tili tewɛer mliḥ, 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 mliḥ. Parce que la phase retour-agi-na ad tiwɛir, l'équipe elle était fragilisée, xilla les éléments i s-iruḥen, qqimen-d kan imecṭuḥen-nni, wwin-asen-id ijdiden. Donc, ilaq ad bedden yid-sen, quoi qu'il en soit. Après, la fin de l'année neɣ d acu, ad ɣ-d-fken le bilan. Ad ɣ-d-fken le bilan, mačči nekkni ara ixedmen le bilan, nekkni on est des supporters, il faut pas s'impliquer dans la gestion du club. Un supporter ad yeqqim c'est un supporter. D acu ɣ-inɣan nekkni zik? Zik, c'est d annect-agi, c'est un supporter, un supporter, ils ont recruté des joueurs. Mais c'est grave, c'est grave. Donc, nekk ad sen-iniɣ, ixaṭer tura la culture-agi, même nekkni s les supporters, ilaq ad nesɛu une culture footballistique. Ilaq, nekkni déjà, ilaq ad nili c'est des professionnels. Ma ur nelli ara nekkni c'est des professionnels, amek ara nesɛu un club professionnel? Donc, ilaq ad yili une passion, ilaq ad ten-nɛawen, heureusement que wwin-d xilla, yernu tma la JSK, le point i yellan contre-nsen, c'est que commencen avec des bons résultats. Commencen avec des bons résultats. Xaṭer lukan commencen acemma kan, ubeɛd uɣalen. Xir, c'est-à-dire les supporters meskin, yiɣi yewwi-d des bons résultats, ma yuɣal akken ciṭuḥ ar deffir, iqebbel ara. Nekkni, c'est-à-dire la JSK, il est victime des bons résultats dès le début. Donc, nekkini, les supporters, les supporters, ad sen-iniɣ patience, patience, ata le stade ad yewjed, ata kullec, la direction ara t-iḥuḍ dans la bonne voie. Ur d-neqqar ara belli ur sexṣaren ara, mais atni dans la bonne voie. Les supporters, ilaq ad dduklen, ilaq ad nɛawen le club-agi, ncallah fiha xir. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik, merci. Ṣaḥḥit, Muḥend, ara d-slimen akk fell-awen dagi Ottawa. Mreḥba s sslam-nsen, u nekkni nettsellim fell-asen, Leqbayel-nneɣ akk i d-dinna, les supporters. Ṣaḥḥit, dagi tqelliqen kter n wid yetqelliqen dinna, dagina tqelliqen aṭas. Axaṭer dagi tabaɛen kter, i yeẓran d acu iḍerrun dinna, waya wid n din. D ṣṣeḥ, d awal lɛali. Tanemmirt. Ṣaḥḥit a gma, ṣaḥḥit. Merci, bqa ɛla xir. Azul, anwa i d-issawalen? Lɛeslama-k. Ɛmi Saɛid, Murad si Ɛin Zawiya. Murad si Ɛin Zawiya, lɛeslama-k a Murad, amek i tettiliḍ? Ça va, aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz i kečč a Ɛmi Saɛid, u mazal aseggas ameggaz i Imaziɣen, ncallah. Ncallah akkit. Amek i tettilim dinna Ɛin Zawiya? Nekkni yewweḍ-aɣ-d usemmiḍ ɣer da. I kunwi dinna? Ula dagi d asemmiḍ, ula dagi d asemmiḍ a Ɛmi Saɛid, mi ur lliɣ ara di Ɛin Zawiya, aql-iyi d axeddam di Sṭif. Ah, tbeɛdeḍ-iyi. Aql-iyi di Bubur. D lɛali, ad k-iɛin Ṛebbi, d lxedma. D axeddim obligé, a ɛemmi Saɛid, acu ara txedmeḍ, obligé. Ad iɛin Ṛebbi, ad iɛin Ṛebbi, bien sûr. Anda yella uɣrum ad t-naweḍ, surtout nekkni s Leqbayel. Nettbuji kul mkan. Nniɣ-ak nekkni s Leqbayel nettbuji kul mkan, anda yella ad t-naweḍ. Mi ad d-nuɣal. Voilà, d acu i d-nniɣ, d ayen yelhan, nekkni daɣen mi ara d-nuɣal, nettawi-d l'expérience akid-neɣ. Voilà, parce que anda nruḥ, anda nruḥ, ur nettaf ara adrar, dagi nettaf adrar. Voilà, imusnawen imeqqranen akk, a ɛemmi Saɛid, ttvoyajen ɛla berra, ttidiren akk di berra, ama d, fahmeḍ, ama d wid yeɣran, ama d imusnawen imeqqranen si zik. Absolument, ah oui, ad iɛin Ṛebbi. D acu ara ɣ-d-tiniḍ ɣef JSK ass-agi? Ass-a neɣ ass n lmatch? Ass-a, ass n lmatch, akken i k-yeɛǧeb. Amek i twalaḍ lmatch? D acu i twalaḍ akked timsal, ma llan kra isallen, balak i d-tewwiḍ kečč nekkni ur neẓri ara. Lmatch, c'est vrai, yewɛer ad d-tṣawreḍ, tesɛa l'effectif lɛali-tt. Mais lukan ad teḥreṣ akka JSK, icebbi Rebbi physiquement, icebbi Rebbi ɛyan cwiya si la Coupe d'Afrique, ṣṣawra. Oui, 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 c'est vrai. C'est un élément. Kemmel-as la Coupe d'Algérie, icebbi Rebbi akk ad ten-gabren physiquement, a ɛemmi Saɛid, ilaq ad ten-ssazzlen. Oui, oui, oui. Ilaq ad zemren ad marquer facilement. Absolument, oui, oui. Win kini, a ɛemmi Saɛid, bɣiɣ ad d-muddeɣ yiwet tmuɣli kan, yeɛni, d tikti-inu, d l'idée-inu, a ɛemmi Saɛid. Bien sûr. Ɣef ṭṭaf n Massinissa akked Rezqi Ḥemrun. Sin-agi imyuraren lukan, yeɛni, ad ten-yeǧǧ l'entraîneur ad leɛben comme des attaquants libres. Ccɣel ad ttbaddalen imukan, ccɣel ad leɛben libre, Oui, oui. Ur s-ttmuddu poste par exemple, surtout Rezqi Ḥemrun, yeḥwaǧ la liberté, d'après tamuɣli-iw. Abrid iɛedda yewwi-d trois buts waqila, au match amical-nni aneggaru. Trois buts, Allah ibarek. Netta yettḥemmil la liberté, icebbi Rebbi, umyurar-nni, a ɛemmi Saɛid. Absolument, oui, oui. Yewjed, yewjed tactiquement, Rezqi Ḥemrun yewjed. Eh ben, j'espère. La prochaine fois, ma ad nemlil Franck Dumas, je te pose la question. Ad s-nini, Franck Dumas, ma ad nemlil la conférence de presse-ines la prochaine fois. Ncallah, ncallah. Tma d tamuɣli kan, a ɛemmi Saɛid, netta ixeddem, netta tura d axeddim-is, mais d tiktiwin. Bien sûr. Même netta, il a besoin de recevoir des idées des autres, hein. Xaṭer joueur-nni, a ɛemmi Saɛid, amyurar-nni ttwaliɣ-t d l'avenir n club, ma yebɣa Rebbi. U ilaq ad yejbed, yelɛeb comme joueur libre. Oui, oui, oui. Il est danger, il est danger mi ara yeṭṭef aballon. Oui. U d tagi d tamuɣli, a ɛemmi Saɛid, ncallah ad nerbeḥ. Ncallah, ncallah. Ma nexdem ta positive, d ayen lɛali. Eh ben, merci, merci pour les idées. Ad ifk Rebbi leṣlaḥ. Yak a ɛemmi Saɛid, qqimet di lehna. Ruḥ d wayeḍ ula d kečči. Tanemmirt. Ar tikkelt nniḍen, ncallah, a ɛemmi Saɛid. Ncallah, ɛla xir. Akka. Ad d-smektiɣ wid i d-issawalen, i d-issawin awal ɣef kra n tlufa, ur ilaq ara ad d-ttadren ismawen n leɛbad, neɣ imḍebbren, neɣ ileɛɛaben, wa ad d-kkaten deg-sen, ayakini, axaṭer yezmer ad aɣ-d-yawi iɛekkiren d imeqqranen, ad ten-id-yawi i nekni, mačči kunwi, axaṭer kunwi aql-aken deffir, nekni nettbin-d, kunwi ur d-tettbinem ara, ad aɣ-d-yawi iɛekkiren-agi, d nekni ara ixellṣen deg umkan-nwen, ilaq ara nessiweḍ ar waya. Imi ara d-tawim ɣef taluft, tzemrem ad d-tawim les critiques, ad d-tawim fell-as, mais mi ara d-tadrem ismawen, ur ilaq ara, ur ten-nqebbel ara. Tanemmirt-nwen. Nekkini Saɛid seg At Dwala. Saɛid seg At Dwala, lɛeslama-k a Saɛid. Oui, amek i tettiliḍ, ça va? Ça va, ça va, lḥemdullah. Amek dinna, yella udfel deg Ǧerǧer, syenna tettwalim-t neɣ ulac? Ala? Nniɣ-ak adfel. Ma yella, ma yettbin-d Ǧerǧer, tamayin, ma tettwalim? Tettwaliḍ mliḥ, ur tettwaliḍ si lǧiha n yakk, wakal aberkan, si lǧiha yakk, lǧiha n At Meṣbaḥ, Icardiwen, ur tettwaliḍ, ça va bien yakk. Oui. Yettaweḍ-d usemmiḍ mliḥ ɣur-wen ar dinna, At Dwala. Tikkal d asemmiḍ, d aberdi, tmeddiyin, akka-agi normal, akka-agi iṭij, mais tmeddiyin, deg yiḍ semmeḍ lḥal, absolument. Semmeḍ, semmeḍ. D acu ara d-tiniḍ? Oui, ah bah, très bien. D acu ara d-tiniḍ, a Saɛid? D acu ara d-tiniḍ ɣef la JSK? Lɛar netqelleq cwiya seg les supporters de Tchad. Nfud. Ah oui, hein? Lɛar nfud, wallah. Ncedha-tt surtout la JSK ad tt-nwali, hein? Wallah, ncedha la JSK, acḥal ur nǧab ara, mi cmuqel kan, acu akken xemmen, nitni 21 jours ur nǧab ara, ternu ad nlɛeb quelques matchs, ma d ayen akk nmeqqer match. Depuis le 19, depuis le 19 novembre ur tt-nwala ara. Dernier match-nni contre Constantine, ur tt-nwala ara dagi. Voilà. Kemmlen-aɣ s le huis clos-nni, dɣa rwin-aɣ akk. Maɛlic, ça ne fait rien. Voilà. Amek? Ncallah, pourquoi pas, hein? Anda teẓriḍ? Ncallah, ncallah, kama mselqam akken, ncallah, afus deg ufus, bon, llan, mselqam, llan yusa-d Ula Ɛebdelali, ula d llan akked Wernas, deg llan Dda Lmulud, deg Darun Samit, les anciens joueurs. Ncallah, kan ad mselqam, ncallah. Kan ad kemmlen akka. Ncallah. Xaṭer la direction taqdimt tessufri-aneɣ, nekkni ẓẓaḍ supporter i yettenṭerrayen. Oui, oui. Safi, ncallah, kan ayen. Mi nettelqan wa, di moment-agi, ilaq ad ffɣen fukkin ad renforcin l'équipe. Voilà, oui. Parce que wa, di moment-agi, akka les équipes isuq cwiya niveau, ad tefreḥ ad taweḍ le championnat, la coupe. Absolument. Xaṭer isuq mliḥ niveau. Par exemple, kan zeɛma ḥna ɣer iḍarsen akked CSC akked Lmedya, aql-aɣ ad 2 points gar-aneɣ kan. Bon. Ad tecḍem maca s nnawi championnat. Eh, pourquoi pas, hein? Eh, ncallah, bari lfayha, ɣer championnat, kulli ḥal, akka. L'évolution championnat, comme l'évolution temlilit, une partie de football. À la dernière minute, yezmer ad égaliser, yezmer ad yerbeḥ. D awal, wallah, d awal, mi amek neqqar tura kan, aql-aɣ la direction tefra foot. Eh, oui. Parce que tura ma tɛettbeḍ, tɛettbeḍ. Parce que ma tettbeḍ tefra foot, tɛeṭṭel. Eh, absolument. Donc, l'essentiel. Ncallah, tagi, ncallah, ntelqan akken, wa nteqleq cwiya, surtout le recrutement, wa nteqleq cwiya. Supporter grave. Ulac, twalaḍ amek i d-yessefhem uneɣmas-nni, Racid Ḥemmu Tanuẓa, ma twalaḍ les vidéos i d-nesɛedda uqbel, yenna-yak ur qwan ara sur le marché di ccetwa, le mercato hivernal akini, ur qwan ara les joueurs sur le marché. Parce que xeddmen akk de telle façon, ils vont être libres le mois de juin pour le grand mercato unebdu. Donc, wid d-yeffɣen akka deg winna, wid yettfakkan en fin de contrat, neɣ kac ḥaǧa, donc c'est un problème. Un problème. Ma tura, amek neqqar, ncallah kan, acu nebɣa ad nẓer, daɣen, les supporters, par exemple, am Cekki tura akka. Yekcem di le projet, la direction. D'accord. Acu yekcem di le projet, mais sur le, amek neqqar tura, sur le groupe, la direction, sur le, amek neqqar, ulac azwar izaden di ssuma neɣ acu, sur le montant kif kif-iten, acḥal taɣer, mais pas kif kif-iten. Nutni, Wala ma ẓriɣ, yeɛni, imi ara d-formin, il y a une clause, yecba-d Rebbi, tella une clause de formation. Bac ad iruḥ ar ḥedd club nniḍen, ilaq ad tuxelleṣ la formation-nni-ines. Tfehmeḍ amek? C'est pour ça, imi ara t-id-formin, ilaq ad yeqqim un certain temps. Acu yesqelqen les supporters? Par exemple, les supporters qqaren, amek tebɣa ad texdem la direction, ccɣel, ẓran kini, tqelqen, ccɣel, par exemple, ad d-awin, ẓran kini, par exemple, ad formin un joueur, après akken ay yelḥeq, ad yekfu, par exemple, le contrat akked l'équipe, acu ad t-libérer, tfehmeḍ-iyi? Oui, oui. Après, nekkni tura, c'est un club moderne, sur la, par exemple, le Barcelone, c'est l'académie, pas que de moins de classe, c'est une joueur. Oui, oui. Les joueurs-nsen, znuzun à City, znuzun à Manchester. Mais tu recrutes des bons joueurs. Et c'est-à-dire, ma ulac ad ten-awin wiyaḍ. C'est ça. Mais xaṭer, wigad ixuṣṣen, par exemple, c'est garanti. Par exemple, tu recrutes, tu recrutes, des joueurs, tu recrutes un défenseur de France, par exemple. Oui, oui. Par exemple, la direction, toujours, comme les supporters qui qqaren, nruḥ melmi ad tformiḍ ajewwur, melmi ad yili l'équipe senior, akken kan i ḥqa di lɛeb fi facilité, ara deg fur contrat, xaṭer ajewwur, dagi ɣur-neɣ d lcommerce. Kini, par exemple, am cti tura, akken ṣṣbeḥ, par exemple, tefka un exemple, akken 60 millions. 60 fin de contrat, tessawel Lmuludya, 250 millions, ad yettu di JSK. Mais celle-là, ayen nniɣ-ak-id, imi ara yili un joueur, par exemple, la JSK. C'est un très bon joueur, un très bon joueur. Ur tettserriḥ ara la JSK. Tamezwarut, ad s-tefk un bon prix, tis snat, même ad s-tserreḥ, win ara s-yaɣen ad ixelleṣ le double. Parce que ad ixelleṣ la formation-nni-ines, ad ixelleṣ, bac, même en fin de contrat, il y a le, yecba-d Rebbi, tella une clause, la formation. Nekk, par exemple, tura ma d-iṭṭaf l'académie n JSK, tura kan zdat, ajewwur, par exemple, xas tzenzit JSK, par exemple, tzenzit à l'USMA, jusqu'à l'USMA tzenzit, ad tawi JSK, Maurice. Et bien sûr, c'est comme ça. Yecba-d Rebbi akkagi. Akkagi, par exemple, am Ɛeṭṭan-nni tura kan, Ɛeṭṭan xas tura ad iruḥ, Nice ad iruḥ, ad iruḥ, ad tawi Paradou. Et c'est pour ça xeddmen les formations akini, wid ɛni k-id-iformi, ad tawiḍ kan akka weḥd-k, neɣ ad yinvesti dans un joueur. Qelqen, par exemple, qqaren, nekkni tura akka qqaren akka, mi mazal ḥaǧa recruter des joueurs, akka, tettawiḍ-aɣ la possibilité, aql-i grand joueur, ad txelṣeḍ ma yella wanda d-iban grand joueur, ad t-id-tawiḍ s ssuma, tfehmeḍ-iyi? Oui, mais twalaḍ, twalaḍ amek les grands clubs, même européens, ur ttrekrutin ara toute l'équipe, ad rekrutin sin, tlata, sin. Tiswiɛin ad awin un seul joueur, ad fken un prix d'or fell-as, mais un seul joueur. Wiyaḍ akk ines. Wiyaḍ ines. Tfehmeḍ? Akka. Awal mi d-tenniḍ zik, yeɛǧeb-iyi mliḥ, recrutement txaṣṣ, ccetwa xuṣṣen les joueurs. Xuṣṣen les joueurs deg ccetwa-agi. Kun d-yella, yeɛni, ad d-iṣafi, yuli niveau, par exemple, am l'Europe tura, par exemple, di ccetwa, si wami yeblissi, joueur ad d-recruter, wayeḍ am netta, tfehmeḍ-iyi? Oui. Ulac ccetwa ad recruter xemsa les joueurs, ma kac menɛa. Oui. Txedmeḍ tesɛiḍ azɣar anebdu, txedmeḍ une bonne équipe, textareḍ les joueurs, d wigad normalement tesɛiḍ sin tlata. Tura ad tesɛiḍ xemsa, ad tesɛiḍ 10. Timsal-akini i tent-ifehmen d imḍebbren, d nutni yekkaten ar lǧib. Mama. Akka, ncallah, kan ad d-yawi win am d-yini. Bon joueur, win. Ncallah, ncallah. Ncallah, ma yewwi-t-id. Bon joueur, winna. Ncallah, ma yessaweḍ yewwi-t-id d lɛali, absolument. Tanemmirt-ik. Façon la direction, le caisse, la confiance, vers la famille. Eh ben, très bien. Très bien. Il faut maintenir. Ncallah, fus kfus, les supporters. Ncallah, ncallah, merci. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Aya, bqa ɛla xir. Bslama. Salam.